sawa, kwa sababu hii serikali ambayo mlipigia kura, nyinyi mko hapa, hii ni mwakileta serikali ya kura. Injena alengeza serikali ili alikotewa na Azimio. Njetu alenge na baba Raila Amolo Odinga. Oliokwete tokorera tutaratiga bakabona. Tulikuwa na yeye. Lakini umaitege ndoge koro kutikura. Kirachekera kwa akire. No koraki ritiko oliate nenaka. Olioira neroro. Nana notaka kumurusia takakeri kwetiringe reisa bakakora naki ita imokirie Biblia igoro. That is your leader. And the only thing you can Morusio is you. Aye. One of the Kiba and Manager Corona Kigaki. About the Baribana, Baget and Kamigin. Kitana Kogan, Raspberry Karen, and any matter, but I can begin to Baran, begin. Was about Wio. Mimi now Pendasa. Why you in a second about to Konasa? Amayo Irisema, bottoms up. Pesa mfukoni. Leo nimekuja hapa na pesa. Na hiyo pesa nimetoa kwa hiyo serikali. Hiyo pesa sikutoa kwa nyumba yangu kwa sababu mimi sina pesa. Lakini nimeleta pesa ambayo imetoka kwa serikali. Bora na kimokorera abantu bakuno gotebanga ngomongina nkiako kora serikali. Na arako batimbo ga kingora terali ngabana poda padigent. Na bere ino na letire gentoga. Na ndo ni manyete na hara letire binyore bigoeta. Chitenti ntire na letire kimegento kyo moer. Abantu baminta abantu bane. Mokoro aye. Eganda tote bana ki inche ngori gido bogagana. Lakini nta mbate bya baba atekigyo kama gote ndo natake. Yagera na ro na abantu bara abate ko ngandikira. Andi kukwana na abantu baminto. Nzebusira abantu baminto kukwana nabo. Yes. Ali nyamira abantu baminto. Kuna mwancho orete kurwa. Intende pueka elected out of the constituency abantu tokuruka bagitutu nabagirango. I am the only one from here. Na achire chitamubere. Aizina akolire ntetindo kora bagitutu boka gasi. Igongo kora bugirango na kora west na kora north na kora borabu na kora na bogetu lero munanda ebaga tama mabagetu tubokanjete mbatabi eni banjete lakini enu ni banjete kingo ganda bogirango limo abagetu tubata bara bagiranganjete na basiasi reigo lakini mimi ninapenda kila mmoja lakini natemire oikera abantu bane na kubasemia na kubatebina kitogusuka na abasoro ile boniga obo women rep kuna chire kamere siasa naenda manyete ekero okugenda akege gwansi bwana siasa yansire nitaesa sema nimekoma kwa kisiasa ekero na koma kwa kisiasa mote bingere kanchkolero naende kuna mundu otengo kwana igongo kwana on behalf ya ino bono ngende ka ngache kwa kwana rino tutare to yonde mbona nitendo igonyi kwete kwana na kwana miaka 10 naende ngenda ku kwana yende 10 munde gagana eni tiko ni wata banga ta should be balance equal balance wana ige balance ya beire ntuwa asiri toboge tutu ndora balance kwa for the last 15 years we have not ndora nyori keroge kikoro kwa bugaba na intene rule munomongina igongo basaba ite muzabere mama itaba kungwa kera kutikore kana bakukwana bari very serious ege ko baramira abantu inte think dima itikora mama tandrenga chwaye mama korina maito kurama igonte ngaina so meta bio kurama ko inte think kurama moto kilo moto aligira indiaye inte tikura kobodia ne chio mugana na 2027 na ine ngote bia abantu ba minto ekiki abandi abantu bayimokere ire goroba no gatese igene na sende na inde kana monta kutwara rwesegi yora libara ririmo monto yo wayo rwesegi na inde na ande tokare segi na bara na inde tokare rwesegi esegi ngiya kolio mugana lakini aba mama bara aba tata bara abana ba minto mura biya mana sengencho mwacha twate batigato ikaransense
ndio tuongee na batura nyore tuasema nili yake biyama na senge nchio konga chikura ekorona atete igo mwangete chikura moto wekara sensari maate twakwanira na nainu mukandiere ira na ndekara mwakora mugakora mangana yo gukumia nkanyora na abeire etamu ntaka ni mukanga etamu ya kabere kono nkinta igwere buja kona gutarama elinde na manyama ngana ino na nyabogodia na nyaira sabwenere tokora rwemeremu igo ninyi kwete buja kwa sababu nyinyi ndio mmenipatia hii heshima ambayo niko nayo nani nyasata kitomenyo bugimobu erebwe kaboire aya gago koreka asengente ya insecurity ego changa kurwa sorongo bumuntu ekara bongo bwa bwa chakire go changanyikiwa security aye muno monto igegusira wana nyakoreta insecurity asabande ironda temba sorore na ndemba sorore lia kabere inuna abana ba mintuntu na abantu abamo onya ro mwana ora kanire kenyoro ochakire korora kana ko mwana mobe eta piembe makorango yonata toletera kongo nataka kuomba abana munabo barangeliwe bakwanerwe enga kiri akaraba ibuli bagakwanira abana mubiro ndkwisi nakomero mwana gakomote munabo natakomenya gakimune community tigebe chukumu letu to make sure that our young children are growing on well na maadili mazuri ekeraba kwanirwe koko nyoro monto otali buya mokaninga entere yogotia teri entere ndomo komo konyora omomurago so moiseke otakire konyonya sore mweberelie abatabye senya sore yesimekire na ndi mumanye ngokonia so that you can deal with that person ekiagera bono yo ngosiriare gesakugia ito kamurante mukue macho kwa sababu lero konyina kukwabeire ukonge muna bono twaikire tinga kitogo sukuru cyabungirwe muna matemu abo tikoera abana bakabara babungire tayari wamekuta nyumbani ninataka niwaombe mchunge wale watoto abantu balisika omotago cyagete agotagoko agokorere kintu gotoro mwano agotaba ngwenere ngusalipi omonto yore moinako na kwerero kamurante tobasako balekles take care of your children abana balia abanyaruka nima etenga kare rusa ya ikiri balia bake eba kungubane bara bakanya kumanyanga kwarukia abana kwaerete ejige koro kutenda based violence ngare korora ebana nere moinari eligete ngoro ya gender based violence nande toko tebigwa neli tikoli goteba otonde bwens okoba involved as gender based violence oyotira against the law onya gogoita mukao that is gender based violence ayeno monto bwana takubwatu oya ndo tati kumne criminal onya gogoita mosacho ayeno monto bwana takoba tati kumne criminal. We want to talk to each and every one of us that life must be respected. Omo kimabwa kwetu na nyasaye mbona atakosikwa osabana batominto lakini tokasa manetie bibiri na onere batabanga egesaku ekola kyo basemia nigo gego sira timwanje gesaku byeito cyomo gusige sire asengento yokola kyo basemi into bagusito bwato banko buri very sharp ekero se kogenda se skuru okonyora bana bagutanga na maxi ari gona bagusi useko enda sabantu bagokora oboremi okonyora abantu bagokora oboremi obuyana bagusi useko enda sabantu bagokora biashara abantu bakora biashara bakabyaba buyana ende bya tribe no mogusi so omogusi egento nyasato bekerete ime ya ito tobwena te kola so proud ingeringa intuni gotora abantu to very special sisi ni watu wa kipekee lakini naende tole bwangu baba used okonyora abana bali bakonyitinya sore pi nanda okonyora kusino bali okonyora asaba subati bago itwa manera simabaruta maraba rasi mabatinde komonto bakobetererwa naino kururunse nabagusi igoti kalchanjire ne bintombire to bwenere kotika elinde nto basako involved asegento bekorkwa gender based violence abantu bakwe gender based baboranga nene
negento geteiga nonye no muntu ekeragucha kuna gukurigereri bobega ari mwao manya that is gender based violence akona gukurigereri baka kuobanga ki omuntu ebono nkiakabwati na kianta get that is violence. You must take care of our people. Nenda abantu baito ekiagera ntutagetegesa kubikine oisako benda social media bono social media asa abantu bakuramu mono nabagusi nabakura mono nabagusi ingitoko very extreme tochiko bagose na end extreme in heaven. That's what we want. Onye bana tore extreme in everywhere tigato strive koba extreme to go into heaven nande togotaka igo bana toko baba ya extreme nande konyara bagusi bako baba ya enga kinere twale ngaba ya pi singa kitiri 28 Sebisa kubikarwani kubiga itu abantu bagatama abantu bakatamenya se itoga bangi kusiya itega kina kizi town pare ko tabanga the most peaceful persons ini se itoga no mogusi igo titosadia amasikania ito tigato yabeka abu munarabu wana kwanja ba nane karako ba abantu bakonyore siko mbali baro bagosemia bamwabo igo tigato twale sikeyo ya sato konye togendere ko banene